Lbaraka n Yasuɛ Lmasiḥ ɣef yal yiwen d yal yiwet, i kunwi akk i ɣ-d-iṭṭafaren di lewqat-agi. Nebɣa akka s lewqat-agi ara nesɛeddi di lmeḥḍer n Sidi Ṛebbi, nebɣa ad nili d ttawil n lbaraka. Ssarameɣ di Sidi Ṛebbi d akken ad nesɛeddi lewqat ifazen di tegnit-agi, ad wen-tili d afud, d lǧehd, ama i wid yeɛyan, ama i wid ifeclen, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Sennig kulci, bɣan ad nerret akka lewqat-agi gar ifassen n Umeɣlal Sidi Ṛebbi, i wakken d netta ara ɣ-iseddun akka di lewqat-agi. Amin. Sidi Ṛebbi ḥnin, nemlal-d ɣef lǧalt n yisem-ik, d isem-ik i ɣ-d-issemlalen a Baba Ṛebbi. Nebɣa a Baba Ṛebbi ḥnin ad k-nerr lewqat n lɛibada, lewqat a Baba Ṛebbi n faruq n wawal-ik gar ifassen-ik. Sidi Ṛebbi, kečč ara ibarken a Baba Ṛebbi, yessetma d waytma i ɣ-d-iṭṭafaren di lewqat-agi. Kečč ara ibarken a Baba Ṛebbi arraw-ik d yessi-k. Ad tbarkeḍ lewqat n leḥmadi, ad tbarkeḍ lewqat n faruq n wawal-ik. Ad nessutur a Baba Ṛebbi ddehhan-ik ɣef aytmaten i ɣ-d-ittwalin di lewqat-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. O, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Akka d tazwart deg wawal n Sidi Ṛebbi, di Zabur wis 107, taseddart akka deg wawal n Sidi Ṛebbi, tis 13, yenna-k wawal n Sidi Ṛebbi, yenna-k: Dans la détresse, ils crièrent à l'Éternel, et les délivrera de leurs angoisses. Yenna-k Sidi Ṛebbi, suɣen ar ɣur-s di lewqat n ccedda, netta ad ten-id-isellek, akka les angoisses-nsen, neɣ deg iɣeblan-nsen, i d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi. Vraiment, akka ak-fkeɣ afud, akka mkul mi ara tesɛuḍ akka lewqat n ccedda neɣ iṣeɛben, ad tsuɣeḍ ɣer Umeɣlal Sidi Ṛebbi, netta ara k-id-ikksen di lewqat n ccedda-inek, di lewqat iṣeɛben, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Akka bɣiɣ s ccna-agi ad nqerreb ɣer Umeɣlal Sidi Ṛebbi, ad s-nini mi fecleɣ, refdeɣ afus, nedheɣ yis-k a Sidi. Amen. Tekkseḍ-iyi-d seg wammus, tessers-d tezmert-ik fell-i. D ayen ara ixdem Sidi Ṛebbi, ma tsuɣeḍ ɣur-s, netta ara k-id-ikksen seg wammus, ad d-isers tazmert-is fell-ak. Amen. Halleluya. Mi fecleɣ, refdeɣ afus, nedheɣ yis-k a Sidi. Tekkseḍ-iyi-d seg wammus, ters-d tezmert-ik fell-i. Mi fecleɣ, mi fecleɣ, refdeɣ afus, nedheɣ yis-k a Sidi. Tekkseḍ-iyi-d seg wammus, ters-d tezmert-ik, ters-d tezmert-ik fell-i. Tewwiḍ-iyi, tewwiḍ-iyi ar ɣur-k, terriḍ-iyi taduli, terriḍ-iyi taduli. Tudert-iw terra ɣur-k, ɣer tama-k ay tedduri. Tewwiḍ-iyi ar ɣur-k, terriḍ-iyi-d taduli. Tudert-iw, tudert-iw terra ɣur-k, ɣer tama-k ay tedduri, ɣer tama-k ay tedduri. Mi fecleɣ, refdeɣ afus, ndeh s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ndeh yis-k a Sidi. Tekkseḍ-iyi-d seg wammus, ters-d tezmert-ik fell-i. Mi fecleɣ, refdeɣ, refdeɣ afus ay Ameɣlal, nedheɣ, ndeh s yisem n Umeɣlal. Sidi, tekkseḍ-iyi-d seg wammus. O, ters-d tezmert-ik, tezmert-ik fell-i. Teddmeḍ-iyi gar ifassen-ik. iḥuss wul-iw, iḥuss wul s leḥnana-k. Terriḍ-iyi nekk d mmi-k, d ayen dduriɣ, d ayen dduriɣ leɛnaya-k. Teddmeḍ-iyi gar ifassen, oh, gar ifassen-ik ay teddmeḍ. Ul s leḥnana-k. Terriḍ-iyi nekk d mmi-k, d ayen dduriɣ leɛnaya-k, d ayen dduriɣ leɛnaya-k. Mi fecleɣ, refdeɣ, rfed afus ar Umeɣlal. Nedheɣ yes-k a Sidi, tekkseḍ-iyi-d seg, d tara k-id-ikksen seg wammus. Ters-d tezmert-ik fell-i, mi fecleɣ, refdeɣ afus. Urama sandari kidabay, nedheɣ yes-k a Sidi. Tekkseḍ-iyi-d seg wammus, tekkseḍ-iyi-d seg wammus. Ters-d tezmert-ik fell-i. D ayen kkseɣ anezgum, d ayen kkseɣ anezgum. Leɛqel-iw yufa tarusi, tawaṣra yid-i teddu. Lqid icudden ifsi, icudden yefsi. D ayen kkseɣ anezgum, leɛqel yufa tarusi, tawaṣra-k yid-i teddu. Lqid icudden yefsi, lqid icudden yefsi. Mi fecleɣ, refdeɣ afus, refd afus ar Umeɣlal. Nedheɣ yes-k a Sidi, tekkseḍ-iyi-d seg wammus. Ters-d tezmert-ik fell-i, mi fecleɣ, refdeɣ afus. Ameɣlal d tazmert-inek, a gma, a wetma. Tekkseḍ-iyi-d seg wammus. Oh, ters-d tezmert-ik fell-i. Ters-d tezmert-ik fell-i. Sans instrument, mi fecleɣ, mi fecleɣ, refdeɣ afus. Nedheɣ yes-k a Sidi, tekkseḍ-iyi-d seg wammus. Ters-d tezmert-ik fell-i. Oh, oh, ondur likida sandarina mavain. Oh, rama sandarikida shtain. Oh, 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 inda brina sain kida main. Alléluia. Sidi Ṛebbi ḥnin, di facal-nneɣ, di ɛeggu-nneɣ, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi, ḥala kečč i nesɛa, a Sidi Ṛebbi ḥnin. Baba Ṛebbi, d kečč i d tazmert-nneɣ, d kečč i d lǧehd-nneɣ, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi ḥnin, ar ɣur-k i ɣer-i nettɛenni, a Sidi Ṛebbi. Ḥala kečč i nesɛa, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi ḥnin, Sidi Ṛebbi, ad k-in-ssutureɣ, a Baba Ṛebbi, taṣebḥit-agi, ɣef wid ifeclen, ɣef wid yeɛyan. D kečč ara d-innalen, a Baba Ṛebbi, wetma d gma yellan di liḥala n facal, d ɛeggu. A Baba Ṛebbi, ad tekkseḍ, Sidi Ṛebbi, facal, ɛeggu ɣef gma d wetma. T-id-tzureḍ, a Baba Ṛebbi, ar ɣur-k i n-ssuɣen. Ɛeggeḍ, a wetma, a gma, ɣer Sidi Ṛebbi. Akken d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi di Zzabur-agi wis 107, akka di ccedda Ini-ak suɣen ɣer Umeɣlal Sidi Ṛebbi, i netta i yessekkes-iten-id si twaɣit-nni neɣ si ccedda. D netta ara k-id-ikksen ma tsuɣeḍ ɣur-s, a gma, a wetma. Haliluya, haliluya. O rama mama sanda riki davain. Haliluya, Sidi Ṛebbi aḥnin, tanemmirt. Tanemmirt imi di lewqat n ccedda, Sidi Ṛebbi, tettiliḍ ɣer warraw-ik d yessi-k, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi. Haliluya. Sidi Ṛebbi, nebɣa ɣer tama-inek, a Baba Ṛebbi, ad nesteɛfu. O rama mama san. Sidi Ṛebbi, nebɣa ad ɣ-tawiḍ, a Baba Ṛebbi, di lmeḥḍer-inek. Awi-yaɣ ɣer tama n wul-ik. Awi-yaɣ ɣer tama, Sidi Ṛebbi, inek, i wakken ad nesteɛfu. Facal-nneɣ, ɛeggu-nneɣ, a Baba Ṛebbi, nebɣa ɣer irebbi-k. Ad ɣ-d-temmagreḍ, Sidi Ṛebbi aḥnin. Haliluya. S-nini: خذني بقرب قلبك. Awi-yaɣ, ay Ameɣlal, ɣer tama n wul-ik, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi. Haliluya. خذني بقرب قلبك فأعبدك. خذني بقرب قلبك فأعبدك وأغني من منك. أغني من مثلك، وأغني من مثلك، أغني من مثلك. أبي أنت وإلهي، صخرة خلاصي، حافظ العهد والأمانة، لا تنكر نفسك، رافع رأسي أنتظر حسب وعدك، لذا أهتف وأصرخ، أهلل بك سيدي، أعلن فيك نصرتي. أنت ملجئي، لذا أهتف وأصرخ، أهلل بك سيدي، أعلن فيك نصرتي. أنت ملجئي وأغني من مثلك، أغني من مثلك، وأغني من مثلك، أغني من مثلك. Awi-yi ɣer tama n wul-ik, i wakken ad k-ɛebdeɣ. Awi-yi ɣer tama n wul-ik, i wakken ad k-ɛebdeɣ. A Baba, d kečči i d Illu, d aẓru leslak-iw, tḥerzeḍ lɛahed inek day telliḍ, ur tnekreḍ iman-ik, tebḍeḍ aqerruy-ik, la k-ttṛaǧuɣ ilman lweɛd-ik, s wakka ad suɣeɣ, ad sfugleɣ, ad helleɣ yes-k a Sidi, ad tcerreɛ aseɣleb-inu. D kečč i d tadarit-iw, s wakka ad suɣeɣ, Lhella yes-k a Sidi, ad tecreḥ, ad teɣleb inu. D kečč i d taddarit-iw. Cnu, ulac wi k-icuban. Ad ak-cnu, ulac wi k-icban. Ad ak-cnu, ulac wi k-icban. Ad ak-cnu, ulac wi k-icban. Snini. Ad ak-cnu, ulac wi k-icban. Ad ak-cnu, win i k-icban. Ad ak-cnu, ulac wi k-icban. Ad ak-cnu, win i k-icuban. Ad ak-cnu, ulac wi k-icban. Ad ak-cnu, ulac wi k-icban. Sans instrument. Ad ak-cnu, ulac wi k-icuban. Ad ak-cnu, ulac wi k-icban. Alléluia. Sidi Ṛebbi, ad ak-cnuɣ, ulac wi k-icuban d ṣṣeḥ, ay Ameɣlal. Kečč i d taddarit-nneɣ, kečč i d leḥṣin-nneɣ, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi. Ar tama n wul-ik, awi-yaɣ, ay Ameɣlal, ad nesteɛfu ɣer irebbi-k, di tiltin-ik, di lmeḥḍer-inek, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi. Alléluia, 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 alléluia. Merci Seigneur. Sidi Ṛebbi, tanemmirt ɣef lewqat-agi n leḥmadi diɣen, a Sidi Ṛebbi. D kečč ay ibarken lewqat i d-iqqimen, a Sidi Ṛebbi. Ad nsel i wawal-ik, awal-ik ad aɣ-yili d tazmert, d lǧehd di tṣebḥit-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Akka ad d-nsel deg wawal n Sidi Ṛebbi, akka i kunwi ɣ-d-ittwalin di lewqat-agi, vraiment i wakken awal n Ṛebbi ad aɣ-yili d afud d tazmert. Ayen akka bɣiɣ ad d-ferqeɣ ass-agi, semmaɣ-as akka, tidderɣelt n ṛṛuḥ, neɣ l'aveuglement spirituel. Akka, tidderɣelt di ṛṛuḥ, d ayen iweɛṛen ay atmaten tisetmatin, ma yelli yiwen idderɣel. Akka, akken nettwali di ddunit, aṭas di ddunit-agi i yellan akka, c'est des handicapés, izmer akken i d-lulen. Llan imdanen akka di tudert-nsen, ad tafeḍ lulen-d sɛan iẓri, mi cemma cemma ahat sɛan akka ugur di ṣṣeḥḥa-nsen, dɣa iruḥ-asen yiẓri. I d ayen iweɛṛen ay atmaten tisetmatin, ma yella k-iruḥ yiẓri, mačči kan amdan-nni ad s-iruḥ yiẓri, meɛna ula d lǧessa-s merra s lekmal-ines ad tili di ṭṭlam, ad yuɣal umdan-nni ur yezmir ad ixdem acemma akka, ad yili dépendant, neɣ ad yili icudd ɣer wiyaḍ, akka ur yezmir ad ixdem taɣawsa, ur yezmir ad yers llebsa akka iman-is, neɣ ur yezmir ahat ad yessired, axaṭer llant kra n lumuṛ yezmir ad tent-iwali, annect-nni d ugur i tudert-ines. Ula d tudert n ṛṛuḥ akka i yella lḥal ay atmaten. Bɣiɣ akka d tazwart ad nɣer deg wawal n Sidi Ṛebbi di Luqa 11, taṣeddart tis 33. Yenna-ak: "Yiwen ur iceɛɛel taftilt i wakken ad tt-iffer neɣ akken ad tt-iɣum s lḥila, lameɛna ad tt-issers ɣef lmeṣbaḥ i wakken kra n win ara d-ikecmen ad iwali tafat. Tiṭ d taftilt n umdan. Ma yella tiṭ-ik, i d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi, tṣeḥḥa, yenna-d lǧessa-inek ad tili i merra s lekmal-ines di tafat. U ma d agella tiṭ-ik ur tṣeḥḥa ara, lǧessa-k i merra s lekmal-ines ad tili di ṭṭlam, i d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi. I tṣeddart tis 39, yenna-yak: "Ma telliḍ di tafat s lekmal-inek, ur yettili ara deg-k ṭṭlam, ad tiliḍ di tafat am teftilt-nni mi ara tecceɛceɛ fell-ak." Ilaq ad nẓer ay atmaten, a tiyessetmatin, ma yella yiwen idderɣel akka di tudert-ines, d ayen ara yeldin tawwurt ula di lǧessa-ines, nezmer ad d-nini ad yili akka di lǧessa-ines ad yili wugur akka, ad tili s lekmal-ines di ṭṭlam. Aṭas i yettidiren, nniɣ-t-id akka, sɛan ugur di ṣṣeḥḥa-nsen, sɛan ugur i tudert-nsen, ur ttwalin ara, iẓri-nsen yedderɣel, d annect iweɛren aytmaten, taysetmatin. Ula di temsalt akka n ṛṛuḥ akka i lḥal, ay atmaten, yella wimi neqqar tidderɣelt neɣ l'aveuglement spirituel. Akka, ma yella yiwen idderɣel, ur izmir, akka i t-id-nniɣ, ur izmir ad ixdem acemma, ad yili icudd ɣer wiyaḍ. Di ṛṛuḥ daɣen, ay atmaten, ma yella ur d-rriɣ ara s lexbar di ṛṛuḥ, neɣ di liḥala anda ttidireɣ, neɣ d acu teswiɛt i ttidireɣ, neɣ anda lliɣ, neɣ anda sleḥqeɣ, d ayen iweɛren nezzeh, ay atmaten. Awal n Sidi Ṛebbi imeslay-d ɣef wannect-agi, llan sin n leṣnaf n tidderɣel. Akka, di ṛṛuḥ, ilaq ad nẓer, ay atmaten, taysetmatin, uqbel akkagi ad namen s Yasuɛ Lmasiḥ, nella nedderɣel, ay atmaten, taysetmatin. Imdanen merra ur numin ara uqbel akka ad namen s Yasuɛ Lmasiḥ, nella d iderɣalen. Akka ur nettwali ara, lmeɛna-s tidderɣelt di ṛṛuḥ, ur neẓri ara d acu d ddnub, ur nessin ara d acu d ddnub. Tikwal tzemreḍ ad d-tafeḍ iman-ik txeddmeḍ kra n lumuṛ, ad qqal tettwaliḍ-tent am akken normal, am akken ɣur-k, c'est des choses normales, ur tent-tettwaliḍ ara. Imdanen diɣen ass-agi ttidiren di ddnub, ttidiren di tudert-nsen, xeddmen kra n lumuṛ ɣur-sen normal. Mais akken kan ara tamneḍ s Yasuɛ Lmasiḥ, tidderɣelt-nni ad tkumaṣi ad d-ikcem tafat n Sidi Ṛebbi ɣer tudert-inek, dɣa tidderɣelt-nni tettwexxir, yuɣal Yasuɛ Lmasiḥ yetteldi-d iẓri. Donc, uqbel ad namen s Yasuɛ Lmasiḥ, nella nekkni s yimmad-nneɣ d imasiḥiyen, nedderɣel. Akka ur nessin ara. Nella nemmut, nella nḍaɛ. Akka. Tella tedderɣelt nniḍen, ay atmaten, malheureusement, yezmer ad yili diɣen yiwen yumen s Yasuɛ Lmasiḥ, umbeɛd après, asmi yumen s Yasuɛ Lmasiḥ, meɛna yezmer ad tafeḍ dima yeqqim d aderɣal, c'est-à-dire iteddu di tderɣelt. Meɛna-s tidderɣelt, ur d-yerri ara s lexbar s lebɣi n Sidi Ṛebbi. Acḥal n tikkal akka nekkni s imasiḥiyen d tmasiḥiyin, akka zemreɣ ad iliɣ d amasiḥi, mi ur d-rriɣ ara s lexbar di liḥala-inu. Acḥal n tikkal ad ttidireɣ, ad xeddmeɣ kra n lumuṛ, mi ar ɣur-i normal. Mi ɣer Sidi Ṛebbi, yettwali-t-id d ddnub, yettwali-t-id d leḥwayeǧ akka iweɛṛen, annect-nni yesseḥzan ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Tagi d tidderɣelt, ay atmaten. Ma yella nekkini s iman-inu ur d-rriɣ ara s lexbar d akken liḥala-inu tenṭer, ma yella ur ḥṣiɣ ara, ma yella sdaxel-iw ulac d acu i yi-izzmen i wakken ad tubeɣ, ma yella ur yugadeɣ ara am akken-nni denbeɣ, ttkumaṣiɣ leḥḥuɣ deg ubrid-nni yeffɣen, neɣ ttuɣaleɣ d amcum, meɛna ur d-wwiɣ ara s lexbar d akken ddreɣleɣ, annect-agi, ay atmaten, d ayen iweɛṛen, d tidderɣelt. D tidderɣelt n ṛṛuḥ, ay atmaten. Di Icɛaya, yenna-d wawal n Sidi Ṛebbi, 53:6, yenna-k: "Nella zik nḍaɛ am wulli, kul yiwen ixeddem ṛṛay-is." Akka, nella zik nḍaɛ, yal yiwen ixeddem ccɣel-is. Zik, uqbel ad namen s Yasuɛ Lmasiḥ, d ṣṣeḥ d iderɣalen ay nella. Mi tura, en principe, normalement, numen s Yasuɛ Lmasiḥ, tafat n Lmasiḥ tekcem-d ar ɣur-neɣ, ayen akken yellan d ṭṭlam, tidderɣelt-nni, yekkes-itt. Amek ara ttidireɣ ass-agi di tderɣelt? Malheureusement, yella ṣṣenf-agi n imasiḥiyen i yettidiren di tderɣelt. Ma yella nekki d amasiḥi, ttidireɣ di tderɣelt-agi, lmeɛna-ines ttidireɣ akken yebɣa uɛdaw. Xaṭer aɛdaw, ay atmaten, ad k-yawi ɣer wannar-ines i wakken ad tidireḍ akka lumuṛ n diri, yesderɣil uɛdaw, ay atmaten, taysetmatin. Ddnub yesderɣil, yettarra-yaɣ d iderɣalen, ay atmaten. Annect-agi ad d-yawi lexṣara d tameqqrant, mačči kan i nekkini yellan d amasiḥi, ad d-yawi ugur daxel n twacult-iw, yezmer tidderɣelt n ṛṛuḥ ad d-tawi même uguren di tmezgida. Ma yella nekki ddreɣleɣ, gma idderɣel, annect-agi d ayen iweɛṛen, ay atmaten. Yenna-d wawal n Sidi Ṛebbi di Luqa, aḥric amezwaru, taṣeddart tis 76 d 79, dagi d Zakariya, inebba-d akka ɣef mmi-s, ɣef Yeḥya aɣeṭṭas, mi t-iṭṭef akka, iqeddem-it, yenna-as: "Ma d kečči, a mmi, ad tettusemmiḍ nnbi n Ṛebbi ɛlayen, axaṭer ad tedduḍ zdat-i i wakken ad theggiḍ, ad tedduḍ ɣer zdat i wakken ad theggiḍ abrid-is, yeɛni i Lmasiḥ." Akka, ad tesfehmeḍ agdud-is ɣef leslak n Sidi Ṛebbi. S leɛfu n ddnubat-ines, ad s-thedreḍ ɣef leɛfu n ddnubat-ines, axaṭer Ṛebbi-nneɣ d aḥnin. S ṛṛeḥma-ines ad d-icreq fell-as tafat-is am tiṭ n yiṭij seg yigenwan. Tafat-is ad tecreq ɣef wid yellan di ṭṭlam n lmut, ad aɣ-yawi deg ubrid n lehna. Dagi Zakariya yuder-d, ma tgam tamawt, imeslay-d ɣef ṭṭlam. Akka, ad d-icreq tafat. Zakariya inebba-d akka ɣef Yeḥya d akken d win ara icerqen tafat. I keččini ass-agi, ur tezmireḍ ara ad tcerqeḍ tafat ɣef wiyaḍ ma yella kečči tedderɣleḍ. Ilaq ad tiliḍ keččini d win yettwalin, i wakken ad teḍwiḍ tafat-inek. Annect-agi diɣen bac akken ad d-tekkseḍ imdanen di ṭṭlam. Acḥal n tikkal iweɛṛ-aɣ i wakken, acḥal n tikkal nettaɛraḍ i wakken ad d-nawi wiyaḍ, ahat ɣer leslak, ɣer tafat n Lmasiḥ, ad qqalen nekkni nedderɣel. Ma yella nekkini d aderɣal, ur zmireɣ ara ad d-awiɣ amdan nniḍen ɣer tafat, axaṭer nekki yuɣ lḥal dderɣleɣ. Akka i d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi, yenna-ak aderɣal ur izmir ara ad s-iṭṭef afus i uderɣal, yenna-ak axaṭer ma ulac i sin ad ɣlin ɣer ukeddar. Ilaq ad nẓer, aytmaten tisetmatin, d akken ṭṭlam neɣ tebrek tcudd ɣer lmut. Ma ad d-iniɣ yiwen idderɣel akka di ṛṛuḥ, lmeɛna-ines ittidir, tarwiḥt-is temmut, lmeɛna-ines ur yesɛi ara assaɣ ifazen akked Sidi Ṛebbi. D ayen i ɣ-iḍran asmi uqbel ad namen s Yasuɛ Lmasiḥ, nella nedderɣel, nella nemmut. Donc, yella wassaɣ neɣ tella une relation gar ṭṭlam, tebrek, akked lmut, akked tedderɣelt. Amdan yellan di ṛṛuḥ idderɣel, ur yettwali ara, ur iferrez ara d acu i d lebɣi n Ṛebbi, ur iferrez ara ma yella di ddnub ay yella, ur iferrez ara d acu i d lebɣi neɣ d acu i d iswi n Sidi Ṛebbi i tudert-is. Tagi d tidderɣelt, aytmaten tisetmatin. I tidderɣelt, d acu i d-tettawi? Tidderɣelt n ṛṛuḥ tettawi ɣer lmut, i tettawi diɣen ɣer tebrek, ɣer ṭṭlam. Meɛna iswi n Sidi Ṛebbi d akken kečč neɣ kemmini, yebɣa Sidi Ṛebbi ad tiliḍ d win yettwalin di ṛṛuḥ. Yebɣa keččini ad d-teffɣeḍ akka cemma cemma, Lmasiḥ yella i tudert-ik, bien sûr, mačči kan akka s sshala ara d-teffɣeḍ, ilaq ad tewwiḍ ad tḥerseḍ iman-ik, ad tewwteḍ i wakken ad tkecmeḍ akka di tafat-agi n Yasuɛ Lmasiḥ, ad txedmeḍ lebɣi-ines, ad taɣeḍ awal, ad tcuddeḍ ɣer ɣur-s. Annect-agi d acu ara d-ixleq deg-k? Cemma cemma Ṛebbi ad iḍwi tidderɣelt-nni, ad tekkes akka di tudert-ik. Izmer lecɣal-nneɣ n diri, tikli-nneɣ n diri, d ayen ad tesseḥzen ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Akka acḥal n tikkal nxeddem lumuṛ diri-ten, annect-agi yettawi-d akka yesseḥzan ul n Sidi Ṛebbi, annect-agi d tidderɣelt, ay atmaten. Aṭas n imasiḥiyen akka mazal-iten ariḍa di ṭṭlam, di tderɣelt. Mazal-iten ariḍa di teɣza n tini lmut. Lmasiḥ immut, ikkes-aɣ-id si lmut, ay atmaten tisetmatin. Et pourtant, mazal ariḍa aṭas n imasiḥiyen ttidiren di lmut. Ṛebbi ur yebɣi ara ad teqqimeḍ di lmut. Ṛebbi ur yebɣi ara kečč neɣ kemmini ad teqqimeḍ d aderɣal. Mi yebɣa ad tettwaliḍ. Yebɣa asekkud-inek ad yili d win iṣeḥḥan. Tidderɣelt n ṛṛuḥ, ay atmaten, d ugur d ameqqran di tmezgida. Acḥal akka uguren i d-nettidir di tmezgida s ssebba n tidderɣelt. Acku ur fhimeɣ ara iswi n Ṛebbi neɣ d acu i ihegga i tudert-inu, zemreɣ ad iliɣ d ugur i waytmaten, i taysetmatin. Annect-agi diɣen, zemreɣ ad sḥezneɣ, mačči kan iman-iw, nekk ad ḥezneɣ, ad sḥezneɣ Sidi Ṛebbi, yezmer diɣen ad sḥezneɣ aytmaten d taysetmatin. Lmasiḥ, netta yellan d tafat, yusa-d i wakken ad ɣ-yeḍwi, ad iḍwi, ad iḍwi tiɣemmar merra n tudert-nneɣ. D ayen i d-yenna di Yuḥenna, acu d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi, il est venu, yeɛni la lumière-agi, chez les siens, les siens l'ont point reçu. Yenna-k wawal n Sidi Ṛebbi, Lmasiḥ yusa-d ɣer wayla-s, ayla-s ur t-yeqbil ara. Acḥal n tikkal nekkni nedderɣel, ẓer acu lmeɛna-s tidderɣelt di ṛṛuḥ, lmeɛna-ines ur qbileɣ ara Yasuɛ Lmasiḥ, tout simplement. Ma yella nekki mazal ttidireɣ di tderɣelt, am ticki akken ur umineɣ ara, ay atmaten taysetmatin. Tidderɣelt di ṛṛuḥ, lmeɛna-ines mazal-i ariḍa, aql-i i tudert-nni taqdimt, aql-i di ṭṭlam. Di tmezgida, aṭas i yettidiren ṣṣenf, nnefṣ nnefṣ, akka merra merra ad tafeḍ di ṭṭlam, tikwal akka merra merra ad tafeḍ yettidir ixeddem lecɣal n diri, merra merra ad tafeḍ yettidir di tafat. Ṛebbi ur yebɣi ara ad nettidir am akken nnefṣ nnefṣ, tikwal ad nili di ṭṭlam, tikwal ad d-nuɣal ɣer tafat. Mi Ṛebbi yebɣa ad nidir tudert di tafat. Yebɣa Sidi Ṛebbi ad nili d wid yettwalin di ṛṛuḥ, akka. Yebɣa Sidi Ṛebbi ad ɣ-d-ikkes di tderɣelt-agi, ad ɣ-ikkes tiderɣelt-agi n ṛṛuḥ. Ma yella neččur d lebɣi-agi i wakken ad nerni u ad neddu ɣer zdat, akka mebla ccek, di tafat n Lmasiḥ, annect-agi ad d-ixleq deg-neɣ, ma Ṛebbi ad ɣ-iɛiwen. Ṛebbi yettwali-d lebɣi-nneɣ, yeẓra ma d agella nebɣa. I keččini a gma, a wetma, d lebɣi-inek, ma yella tebɣiḍ ad tidireḍ tafat-agi n Lmasiḥ, tebɣiḍ ad d-teffɣeḍ di ṭṭlam, di tderɣelt, d ayen isehlen. Ad tqerrbeḍ ɣer Sidi Ṛebbi. Tafat-agi n Yasuɛ Lmasiḥ, yenna-d wawal n Ṛebbi, Yasuɛ Lmasiḥ acu d-yenna? Yenna-d: "D kunwi d tafat n ddunit." Kečč a gma, a wetma, d tafat n ddunit. Ulamek ara ad tiliḍ keččini tumneḍ s Yasuɛ Lmasiḥ, ad tiliḍ d aderɣal. Akka i d-nniɣ aderɣal, keččini ma yella tedderɣleḍ, ur tezmireḍ ara ad d-tawiḍ tameṭṭut-ik. Kečč ma tedderɣleḍ, ur tezmireḍ ad d-tawiḍ tameṭṭut, ur tezmir ad d-tawi argaz-is. Dderya ur zmiren ad d-awin imawlan-nsen ma yella dderɣlen di ṛṛuḥ, yeɛni lmeɛna-is ur ssinen ara Sidi Ṛebbi, mazal-iten di ṭṭlam. Iwakken ad d-awiɣ lǧiran-iw, iwakken ad d-awiɣ leḥbab-iw, iwakken ad amnen wiyaḍ, yewwi-d nekkini ad kkseɣ tidderɣelt-agi di ṛṛuḥ, ad waliɣ di ṛṛuḥ, ad ɛeqleɣ lebɣi n Sidi Ṛebbi. Yasuɛ Lmasiḥ yenna, yenna-yas: "Ay at sin wudmawen", yenna-yas: "Ay at sin wudmawen, kkes qbel tigejdit yellan di tiṭ-ik, imir ad twaliḍ amek ara d-tekkseḍ tigejdit yellan di tiṭ n gma-k." Acḥal d tikkal nekkni nettaɛraḍ iwakken ad d-nekkes tigejda, ad d-nekkes imdanen, ad sen-nini: "Kunwi ilaq ad tettwaselkem", ahat di twaculin-nneɣ, ahat nettbeccir, mi tikwal ur nesselḥaq ara, teẓram acuɣer? Xaṭer nedderɣel, xaṭer nettidir ṣṣenf n tudert ur yettɛeǧǧiben ara i Sidi Ṛebbi. Amen. Ṛebbi yebɣa d akken keččini neɣ kemmini ad d-tekkseḍ iman-ik di ṭṭlam-agi. Muqel kan acu d-yenna Yasuɛ Lmasiḥ, yenna-d: "Ma yella tiṭ-ik tṣeḥḥa, lǧessa-k merra ad tili tṣeḥḥa. Ma yella tiṭ-ik ur tṣeḥḥa ara, lǧessa-k merra ad tili txuṣṣ neɣ ur tṣeḥḥa ara." Aytmaten, ula d tiṭ, tiṭ d ṣṣeḥ akka physiquement, lǧessa-nneɣ, ma yella nettwali tṣeḥḥa, ad tafeḍ tzemreḍ ad truḥeḍ akka, ma twalaḍ acruf neɣ twalaḍ ugur zdat-k, akka yella ukeddar neɣ takeddart, tzemreḍ ad tɛeddiḍ, neɣ ma yella ugur zdat-k, xaṭer tiṭ-ik tṣeḥḥa. Mi ma yella tiṭ-ik ur tṣeḥḥa ara, ur tettwaliḍ acemma. C'est la même chose di ṛṛuḥ, aytmaten, taysetmatin. Ma yella ur ttwaliɣ ara, ur ɛqileɣ ara lebɣi n Ṛebbi i tudert-iw, ma yella ur ttḥessiseɣ ara i wawal n Ṛebbi, ma yella dderɣleɣ, yezmer liḥala-inu anda lliɣ tenṭer, nekk ur d-ttarraɣ ara s lexbar. Di Matta 15, taseddart-is 14, acu d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi? Yenna-k: "Aneft-asen i wid idderɣlen." Yenna-yas: "Aneft-asen wigi dderɣlen." Yenna-yasen, acu sen-yenna Yasuɛ Lmasiḥ? Afus aderɣal ur yezmir ad iṭṭef afus iderɣalen, neɣ ma yella dderɣlen, neɣ iderɣalen-agi zemren, aderɣal ma yella iṭṭef afus i uderɣal, yenna-k ad ɣlin i sin ɣer ucruf neɣ ɣer ukeddar. Akkagi i t-id-nniɣ, aytmaten, ur tezmireḍ ara keččini ad d-tawiḍ imdanen ɣer leslak ma yella tedderɣleḍ akka di Lmasiḥ. Lmasiḥ yenna, yiwen ur izmir ad iqdec i sin imɛelmen. Tikwal, aytmaten, d acu d-ittawin tidderɣelt diɣen? Acku akken nesɛa imɛelmen nniḍen ur yellin ara d Yasuɛ Lmasiḥ i tudert-nneɣ. Acku akkenni ul-nneɣ iruḥ, neɣ lewhi-nneɣ, neɣ ixemmimen-nneɣ, ahat ar uṣurdi, ahat ar ddunit, ahat ar ssɛaya, ahat ar ccehwa. Annect-agi merra izmer ad yili d ugur. Ma d-iniɣ, ahat ul-ik diɣen, aytmaten, acu a tiyessetmatin, aytmaten diɣen i d-ittawin tidderɣelt di ṛṛuḥ? Ma d agella nekkini, neɣ keččini i d-ittwalin akka, ul-nneɣ yebḍa, akka ɣef, akka qqaren akken s teqbaylit, yebḍa Lḥusin akked Lḥesen. Ça veut dire, ul-nneɣ ad tafeḍ yebḍa, tikwal neɛweq d acu ara nexdem. Akka s teqbaylit kan i t-id-nenna, tikwal nettaf-d ul-nneɣ yeɛweq d acu ara yeḍfer, ha? Am akken c'est un cœur partagé, d ul yebḍan ɣef sin. Akka, ma yella wul-ik yebḍa ɣef sin, akka am imɛelmen, neɣ ur teẓriḍ ara d acu tebɣiḍ, annect-nni ad yili d ugur i tderɣelt, ad d-yawi tidderɣelt di tudert-ik. D acu ara nexdem ass-agi d asteqsi, akka i wakken tidderɣelt-agi ad tekkes i tudert-inu? Ilaq ad iliɣ dima d win icudden ɣer wawal n Sidi Ṛebbi, ad cuddeɣ ɣer tmezgida-ines, ad cuddeɣ akka ɣer Yasuɛ Lmasiḥ deg wassaɣ, ad yili une relation profonde. D ayen i yella Yuḥenna 15, taseddart tis 1 ar tis 10, mebla ma neɣra-t-id akka, yenna-d Yasuɛ Lmasiḥ: "D nekki i d tara ifazen, kunwi d isegman-is." Ma yella ncudd ar ɣur-s, mebla ccek ad d-nawi lfakya, yerna s waṭas. Yenna-d: "Mebla yis-i ur tezmirem ad txedmem acemma." Lḥaǧa nniḍen, ad d-nawi kullec ɣer tafat. Ilaq nekkini ad iliɣ d amdan yesɛan akka lumuṛ, ma yella ugur i tudert-inu, ad steɛṛfeɣ, ilaq ad nili d wid yesteɛṛifen s ḍɛafa-nsen, akka ad d-awiɣ kullec, ad s-iniɣ: "A Sidi Ṛebbi, ur zmireɣ ara di liḥala-agi, deg uḥric-agi." Ad d-nawi kullec ɣer tafat, akka, axaṭer Ṛebbi yebɣa ad nxeddem lumuṛ di tafat, ad s-nini: "Hata, ma yella necceḍ, a Sidi Ṛebbi, ɛfu-yaɣ, semmeḥ-aneɣ." Annect-agi merra, yenna-d wawal n Sidi Ṛebbi: "Ma tqerrem s ddnubat-nwen, di tabrat tamezwarut n Yuḥenna, aḥric amezwaru, taṣeddart tis 9, yenna-ak: "Meɛna ma nettqerri-d s ddnubat-nneɣ, Sidi Ṛebbi netta yellan d aḥeqqi, izmer netta a ɣ-d-isellek, wa ɣ-isemmeḥ merra si ddnubat-nneɣ." Akka Ṛebbi, ma yella nqerr-d zdat-s, akka s ddnubat-nneɣ, s liḥala-nneɣ, Ṛebbi ak-yeɛfu, am yeɛfu a wetma. Annect-agi d acu ara yeldi tawwurt, ad yeldi tawwurt i usekkud ifazen di tudert-nneɣ. Annect-agi merra ad yekkes tidderɣelt di tudert-nneɣ. Aytmaten, tisetmatin, lḥaǧa d ad neddem leqrarat. Akka, tikwal Ṛebbi yettraǧu ad neddem leqrarat ifazen di tudert-nneɣ. Akka, ad negzem ɣef iberdan n diri, ad negzem ɣef lɛilaqat akka n diri d yemdanen, akka i ɣ-ittawin. Xaṭer yezmer ad iliɣ akka d amasiḥi, meɛna ma akken cuddeɣ ɣer wemdan, peut-être amdan-nni ixeddem lumuṛ n diri, Sidi Ṛebbi yessawel-iyi-d i wakken ad gezmeɣ, ad gezmeɣ ɣef lɛilaqat n diri. Yenna-d, d ayen i d-yenna di Zabur, aḥric amezwaru, taṣeddart tis 1 ar tis 6, yenna-k: "Am rrezg n wemdan ur nleḥḥu ara leḥsab iweṣṣi n yimcumen, ur nḥebbes ara deg ubrid imednuben, meɛna yettaf lebɣi-s, lferḥ-is deg uselmed n Sidi Ṛebbi." Yenna-k: "Yettemcabi ɣer ttejra yeẓẓan rrif n waman i d-ittaken lfakya di lweqt-is, afriwen-is ur ttɣaren ara, kra n wayen ara yexdem umdan-nni ad yenǧeḥ, mačči am yimcumen icuban aclim yettawi waḍu." Yenna-k: "S wakka imcumen ur ṣebbren ara i wass n lḥisab, la imednuben ur zmiren ad ṣebren di tejmaɛt n iḥeqqiyen, xaṭer Sidi Ṛebbi issen abrid n iḥeqqiyen, ma d abrid n yimcumen yettawi ɣer nnger." Twalam acu d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi? Yewwi-d nekni ad negzem, aytmaten, tisetmatin, ɣef lɛilaqat n diri, yewwi-d ad negzem ɣef lecɣal n diri, i wakken vraiment ad d-neffeɣ di tderɣelt n ṭṭlam, tidderɣelt-agi n ṛṛuḥ. Ḥaǧa taneggarut diɣen, aytmaten, tisetmatin, ad d-kkseɣ akka asekkud-inu ɣef leḥmala uṣurdi d ccehwa n tnefsit akka di tudert-nneɣ. Annect-agi, aytmaten, d ayen i ɣ-d-ittawin, ma yella yella uṛebbit, akka i t-id-nniɣ zgelli, di tudert-iw, ma yella ul-iw imal ɣer uṣurdi, neɣ imal ɣer ccehwa, neɣ imal aṭas ɣer ddunit, annect-agi ad yili d aɛekkiṛ i tudert-iw n ṛṛuḥ, ad d-yawi tidderɣelt. Tabrat taneggarut akka, tamezwarut n Timuti, aḥric wis 6, taṣeddart tis 10, yenna-ak: "Axaṭer ṭṭmeɛ d yidrimen d ssebba n lketṛa n wayen yellan n diri." Akka, llan kra yettabaɛen cci-agi n ddunit, ffɣen i ubrid n Lmasiḥ, ḍurren tirwiḥin-nsen, sseɣlin-d lhemm ɣef yiman-nsen. Acḥal tikkal nekni i d-ittawin lhemm, aytmaten, tiyessetmatin, axaṭer leḥmala uṣurdi tesderɣil-aɣ, aytmaten, tikwal nedderɣil ur nɛeqqel ara lebɣi n Sidi Ṛebbi. Bɣiɣ ad k-id-necdeɣ keččini, kemmini a wetma, wakken ad teẓẓalleḍ akka d yid-i di lewqat-agi. Vraiment, ad s-nessuter ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi fell-aneɣ, s-nini: Sidi Ṛebbi, aql-aɣ zdat-k. D ṣṣeḥ a Baba Ṛebbi, s-nini tanemmirt, xaṭer tekkseḍ-aɣ-id di ṭṭlam, di tkelwa, di lmut, tekkseḍ-aɣ-id di tderɣelt. A Baba Ṛebbi, ur nebɣi ara ad nelḥu di ṭṭlam, nebɣa a Baba Ṛebbi ad neɛqel lebɣi-inek. Sidi Ṛebbi, efk-aɣ deg wass-agi akkin, a Sidi Ṛebbi, ad ncudd ar ɣur-k, ad ncudd ar wawal-ik, ad ncudd ar uselmed-ik, ad ncudd a Sidi Ṛebbi ad nesɛu assaɣ iǧehden, ama di lɛilaqa yid-k, ama a Sidi Ṛebbi, di lewqat n lɛibada, lewqat n leḥmadi, efk-aɣ ad tili tudert-nneɣ s ṭṭaqa di ṛṛuḥ. Efk-aɣ a Sidi Ṛebbi diɣen ad negzem ɣef yir lɛilaqat, ɣef yir abrid, ɣef yir les fréquentations akka n diri, a Sidi Ṛebbi ḥnin. Efk-aɣ diɣen a Sidi Ṛebbi, wakken vraiment ad ncudd ar ɣur-k, ur nesɛi ara iṛebbiten di tudert-nneɣ, mais a Baba Ṛebbi, allen-nneɣ ad tent-nreṣṣi ar ɣur-k, a Sidi Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, d kečč ara d-ikksen ṭṭlam, kečč ara yekksen akk tidderɣel di tudert-nneɣ, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ǧǧiɣ-ken di talwit n Yasuɛ Lmasiḥ, ar tikkelt nniḍen.